be seated in the presence of the Lord. The Lord is in control. Whatever challenge you are facing, the Lord is in control. For Jesus cares for us. He loves us. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Abantu abathaba theme ethi inspiring youth to liberate the captives. And the revolution, spiritual revolution, to free the church. Zizinto zimbini ziphezu koxanduva, ziluxanduva lwabo, ziluxanduva lwethu sonke thina babizweyo inkosi. The core business, the heart of God, ikulento thethwa apha. Inspiring the youth to liberate the captives. Ukukhululwa kwamakhoxa. Inhliziyo kaThixo ungabonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Yona nto uThixo asibizele yona ngaphezulu kwako konke ukusindiswa kwabantu. That is the heart of God. Eyakhiwa kuPaul the apostle, Timothy chapter 2 from 1 to 8. Ungabonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso bonke ngoba leli to liberate the captives babanjwe sisono. Isono siyingozi kodwa siyingozi sinjalo asiqale umuntu simbulale. Siyatikisha qala, siyatikisha qala. Uthomnye umfundisi enkunye naye phaya exercise uthi kwashumayela indoda kaThixo emthatha uPastor Willie uthi semngcunyeni sichaya ipetrol. Ulwashumayela umuntu kaThixo emingaphezulu i-open air ehamba nabantu abasha. Ulwashumayela le ndoda uthi ndayiyeka yayiphelelwa ngamandla le nto ndiyenzayo ngoba linamandla ilizwi likaThixo. Athi kothethayo bawusinda njani xa ungekho mshumayeli. Namhlanje kumfundisi namhlanje wezizwi esengcunyeni ehleli nofriend bakhe betshaya ipetrol. Lena ngibalisa ngayo apha ethi babe banemibono kuphuma intaka emlonyeni iphinde ingene ezindlebeni.
xa besebeyitshayile phuma intaka emlonyeni iphinde izongena esindlebeni. Babanjiwe abantu babanjwe sisono. Now abantu abatsha bathi inspiring the youth to liberate the captives. Lento yenzayo uThixo abantu abangile nkonzo ayifuni bayiphelele apha. Kufuneke kuyiwe ezimbombeni zestrato yokhululwa babantu abanemibono yentaka eziphuma emlonyeni phinde ingene endlebeni phinde iphume emlonyeni phinde izongena esindlebeni. Yinto leyo engekhoyo kodwa ikhona kumuntu onehlela. Uthi uNeil elaveri lijikelezayo limpompa amanzi uthi xa lijikeleza lithi uthi sijongane ibe ngulowo esuka ebalekela ubomi bakhe ngoba elaveri njengoba lithi ingathi liza kubo endilizobanyathela ubuhlungu basezonweni. Ungayolelwa wena kuba sowusindisiwe uviswa kamnandi nguThixo basebunzimeni abantu. We are here as your fathers and mothers, as your elderly brothers and sisters, to inspire you. Baba nisanamandla nina futhi bayaniva ngcono ntangandini xa ithethwa nini oba yiza kuYesu noba unomthwalo ongakanani iza kuYesu. Makade ubesongqina ngawe ngoba umuntu nomuntu ukhona isigodi aphuma kuso. Uthi ndandinje uthi ndandinje ndancedwa nguYesu. Ilizwe lilindenina uthi athi banyana bakaKora le revolution ke ndinika nina le revolution, the spiritual revolution, to liberate the church, because ayakwazi ukhonqwa bekho besenkonzweni abanye babo babanjwe sisono besenkonzweni. Uyabona bani nomthwalo to liberate those who are captive there out there. Nginoxanduva loba lithi revolutionize the church ukuze abantu abanemithwalo enkonzweni igcinilike. Ngiyangaphandle ngiyabaqalela ngoYesu, ngaphakathi ngithi umuntu akahlali nobubi nesono ngaphakathi. Nina senikhomba nithi itembile kaMoyintwele le. Angeke nitsho phangaphandle, ningeke nitsho because abantu understand xa ndithetha ngalo ndlela, kodwa niyawutsho nithi uYesu uyahlala entombini, uYesu uyahlala ensizweni. Bathi xa befika ngaphakathi bafika ibandla lizolile, ibandla likhonkxiwe, ibandla umoya omgcwele ngani akuvarishe. So akukho ukuphumla kuni. Nithi ningaphandle nibe ningaphakathi. Nithi ningaphandle nibe ningaphakathi. Inspiring the youth to liberate the captives. The spiritual revolution to free the church. Abatata nabamama bathwele kanzima emizini yabo. Ubumnandi bukaThixo buxhomekeke kuni. Ngoba bathi xa bephuma apha kwinzima abajongene nazo baphume bekhululekile. Inkonzo ingabi down ninabantu abatsha enkonzweni. Yes, we know over there are challenges enifacene nazo, kodwa ungazixelela mani challenges uthi awunayo i-upper hand ebomini bam ngoba ndingumuntu omtsha okholwayo osindisiweyo omethembayo somandla. Bonke abathembela kuye abayidaniswa. Alibonke ivangeli lamandla. Uthi wena njengomuntu omtsha uthatha iposition yakho, uthatha istand sakho njengomuntu omtsha. Sendiyavala bathonyana bakaKora basibaliselo bawo
nabo bebaliselwe ngobawo oba ilizwe laseKanani abalizuzanga ngesigalo abalizuzanga ngamaqhele kodwa uJehova obanqabela isitha zabo basibalisele kushonyana bakaKora babigenealogy yeLevites bakumnombo abalevi yindlu exatyiswe kakhulu uThixo ngoba njengoba ngibona nihapha nje ndingumlevi owakhutshwa uThixo ekhayeni lakhe owakhutshwa uThixo emsebenzini wathi ukhona umsebenzi endimisele wona amen lo niko wonke amen so uba kuthethwa ngendlu kaLevi onyana bakaKora abakumnombo wawo ngamanye amazwi ngiyakonethwa kulonto uThixo abhiza yenzayo nawayenza ngemihla yamandulo Indumiso 42 ukuya ku49 ibhalwe ngonyana bakaKora Indumiso 80 ukuya ku88 ibhalwe ngonyana bakaKora ngamanye amazwi banenxaxheba ekukhuthazeni abantu bakaThixo banenxaxheba ekukhululeni abantu bakaThixo banenxaxheba ekunikezeni ithemba ebantwini bakaThixo banenxaxheba ekuthandazeni uThixo oba uThixo bakabanceda abantu bakhe ithi verse elandelayo phaya phako verse 5 ithi mkhumbulo yabo kushonyana bakaKora bathi basibalisele nobawo babaliselwa ngobawo bathi ke ngoku mayiphelele mayingaphelele kubalisweni masiyibone kuthi imisebenzi yakho Jehova mayingaphelele kubalisweni masiyibone kuthi lalala sinazinto esizaziyo esinzweni kwethu sihamba noThixo ezinye zazo sikazibalisi kodwa uzonceda ntoni ukuzibalisa ebantwini abangekho mhlawumbe babe serious zezo zinto ngoba funeka udlule mntanami ekubalisweni uthi le nto afuna uyibona apha kum le nto afuna uyibona kwi-generation yam nangaphezulu. That is why eBhayibhelini uva kuthethwa nge-former glory nange-latter glory buqaqawuli boqala nobuqaqawuli bamva bethu kungoba abantu ababebaliselwe ukuba thina saphume iphutha sikhatshwa lilifu saphume iphutha uThixo wahlukanisa amanzi sahambe emhlabeni owomileyo thina sondliwa uThixo ngesonka sasezulwini nangenyama entaba zezagwityi lapheleli ekubaliselweni uthi lento ayenzeke kuthi yiyo lento ku42 abathi njengexhama ngoba babesokhe isathanga ngasemfuleni bexoxa ngezinto abasibaliselwe ngoyise wabe uIsrayeli ephansi kwengcindezelo yezizwe ezinjengamafilisti nama-amaleki namakhaledi bathi xa bekwisathanga ngasemfuleni bathi xa bexoxa bathi gqi a white-tailed deer ixhama elinomsilo omhlophe ixhama yinto ephaphaphako like a springbok but babona isimanga ngalamini oba ixhama lingathi xa libona abantu bese lijika libaleka ixhama lavela laqonda ngqo emfuleni kanti kuxoxwa inhliziyo yabo wathi omnye phakathi kwabo njengexhama litsalele emfuleni wamanzi yenza njalo inhliziyo yami umphefumulo wami ufuna uThixo nxaniwe inhliziyo nxanele uThixo ngoba bafundiswa nangendalo uThixo xa ebhizi ngabantu bafundisa nangendalo
iqhama lathi xa lidlula kubo bayoguqa emfuleni asela ngoba xa uncaniwe ayikho into enokuvalela xa ulambile ayikho into enokuvalela xa unxanele uThixo akho nto enobuma phambi kwakho njengekhamera litsalele emfuleni wamanzi wenza njalo umphefumulo wami ukufuna wena ndiqinisekile nakusasa nje ushiya izinto singekho right endlini kodwa umphefumulo unxanele uThixo qinisekile abanye benu abayazi noba bazawufika abatyentoni kodwa umphefumulo udlula ngapha kwalonto unxaniwe xanelwe uThixo abuye bafanele indawo ezithi nansiya nakuhlwele endlwini kaYehova unanamhla dodwa yima nobuwedwa yima mmeli ivangeli nobuwedwa yima njengoDaniel ngoba isimo siagainst wena Ndumiso 42 Ndumiso 46 xa ntsiba nikhawuleza thetha ngoThixo ngonyana kaGoli athi ulihlathi lethu wena ngamandla kuthi noba manza eziguguza efuna ukusigqiba angeke asenze nto ngoba ulihlathi lethu wena Thixo athi xa yegqitha athi noba ingavalwa imilambo nemithombo yelizwe ngoba babejongene nokukani uBeriyashuba owaye silwa noIsrayeli bathi noba ungavala imilambo oba singakwazi usena khona umlambo ozimbaxa uvuyisa umzi kaThixo. There is a river which streams brings joy to the city of God. Kodwa khona amanzi aphume ekhaya onyana bakaGoli khona umlambo ozimbaxa uvuyisa umzi kaThixo kwakusasa bezabe bethekile kodwa xa befika emlanjeni ophume etempileni egcwele eyobona ngoZekariya ethi khona umfula ophume ezulwini etempileni egcwele kaThixo uhlawuxela igagasi uzoseza abantu bakaJehova. Xanyazi lebhulu wakhupha impahla yakhe esuitcase-ini wathatha umntana umfaka esuitcase-ini wamngcwaba ngcwabele endleleni yasela lento uba kuthiwa kuthiwa elivangeli lamaqhawe balifela basendulo cela lonto udlala kanjani ke wena ngento estrong nje ebuhlungu kanje wamngcwaba umntana wakhe ogqiba qhubeka nendlela waxa efike eBhayi kazazi nokuzofika laphi kanti inkosi seyimlungiselele wayoma basetiphini wathi Africa back to God. Lo muntu manxeba swelekele umntana wathi Africa back to God. Africa back to God. Wathi Africa back to God. Kanti lo Africa ukhona. Kanti ukhona. Wathi Africa back to God. Babuya abantu bevilizwi limemeza ongena kwa-costing ethi Africa back to God. Ongena kwa-New Brighton ethi Africa back to God. Bathola indawo bakhonzele kuyo xa kufika ixesha loba makabhekele isilandane etiphini kwaGompo uthi nizobashiya kanjani aba bantu bengakhange bathole amandla kaMoya Ngcwele. Wasemthandazweni for some days akehli uMoya Ngcwele ngoba akehli ngokwentando yomuntu
kodwa uhla okwentando kaThixo. Haleluya. Basibalisele bawethu. Ayisukani madoda. Xa iseyithethwa ama ugunyaza ngomama uNkomonde uthatha uNkomonde ndoda ugumbu uba ayisukani madoda yini. Omama uvela kodwa ayisukani madoda yakhe. Uthi athi nceba uNkulunkulu eBhayi yayina moto yanyoka ibhayisekile isithi half yesonka. Abezitlateni saseGqeberha ethi Africa back to God. Africa back to God. Uyelani uJehova sizwe zonke somhlaba. Haleluya. Ushamayana nakathabula nasinaya nakenaya mano sikeneli yabashataya ayatakataya. Indoda iswelekelwe ngumntana umuntu kaNkulunkulu ushiya umsebenzi waye-interpreter eKlexdorp bafika ivangeli lamandla ngosuku lokuqhela obakuthi imvuselelo iyavalwa wangena ententeni ihamba namantokazi akhe kanti lowo olosuku iphakethiwe inkosi wathola ivangeli noliyamthola limfuthulumntu thetha ngevangeli lamandla thina mani thetha ngevangeli lahlukanisayo nina mani asithathi ngantsonga thetha ngevangeli thina mani thetha ngevangeli lamandla mani yakayivana umvuselelo zii-missionaries zameleza zakafuna uyesu makeze ngaphambili washiya amantoka zakhe wesakulamthakho kanti kuqaneka kwevangeli. Haleluya. Esizweni ahlangana nathi ivangeli lamandla. Haleluya. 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 Basixoxela abantwana, basixoxela odedi kaphuthuma umhlotshane madoda esixoxele eBloemfonteni simisa intente kaBack to God ethi mkhuyasi ungayilahli lento dilekezo zinto ngiyathandaza baba noma kakhulu nzima bakungakanani kodwa ngiyahlukane nalento. Athi mhla enikezela ekhalala uBhengu ephakishisa ukesi zakhe ethi ndiyemka noba ke kunje kuthiwa lo mina ethi yagqibelisa wehlungwengwele uthi kwaxobuka ipeyinti edongeni yaxobuka ipeyinti edongeni wehlungwengwele ekwisimo somlilo. Come on.
Jesu uyakhululeka ngegama lika Jesu uyakhululeka zonke iziqalekiso ziyaqhawuka in the name of Jesus.